Haleluya, yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai a lu ai chyeju hte hpring ai nhtoi rai u ga, ngu yawng hpe shakram ai re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte a ntsa, dai Karai Kasang a chyeju gaw tut nung e grin nga u ga. Dai hpawt ngai hte rau sha kalang bai mungga hta n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, Ngai si sai, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Teng tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta e, ngai ngu ai myit ndai si ra ai. Ngai ngu ai wa sha n si dingsang, Karai Kasang gara hku ma bungli n mai galaw ai anhte na asak hkrun lam hta, Madu Yesu Hkristu nang kaw bungli n mai galaw ai. Ngai ngu ai wa n si dingsang, Madu Yesu Hkristu gaw bungli n mai galaw ai. Dai gaw, Chyum laika Chyum daw langai hpe anhte madat hkam la ga. Galati ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2 kaji 20 hta, ngai gaw Hkristu hte rau wudang hta jen da ai hkrum nngai, ngai hkum nan naw hkrung nga nngai n rai, Hkristu gaw ngai hta e ahkrung nga ai. Ya e, dai hkum shan hta ngai hkrung nga nngai gaw, ngai hpe tsawra nna, nye a matu mara, shi hkum dai shi ap kau ai, Karai Kasang a Kasha a makam masham hta sha ngai hkrung nga nngai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, kasa Pawlu gaw kaning ngu yin la ai ta, ngu shaloi, ngai ngu ai wa gaw si sai re ngu hpe shi yin la, shi hkam la. Ngai ngu ai wa gaw si mat sai, rai timung, ya naw hkrung ai gaw ngai hkrung ai n re ai. Madu Yesu she ngai na kata kaw hkrung nga ai ngu hpe shi sakse hkam nga. Rai yang, dai zawn sha, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta e, kadai asak hkrung ai? Na a myit masin kraw lawang hta, nye a myit masin kraw lawang hta, kadai wa asak hkrung nga a ta? Ngai ngu ai wa sha asak hkrung taw jang, manghkang law law byin na re. Nawku hpung hta, ngai ngu ai wa asak hkrung taw jang, manghkang grai byin ai. Rai timung, Yesu hkrung jang, manghkang n nga ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, na a myit masin kraw lawang hta kadai hkrung a ta? Kasa Pawlu gaw, ngai gaw wudang hta jen da ai hkrum nngai. Wudang hta jen da ai ngu gaw si sai ngu hpe tsun ai. Ngai ngu ai myit ndai wa gaw wudang hta jen da ai hkrum sai, ngai gaw si sai re, ngai gaw si sai re, ngai hpa n dang di sai. Ngai gaw Karai Kasang a man hta hpa n dang di sai, ngai gaw wudang hta dai Madu Yesu Hkristu hte rau jen da hkrum ai wa re, ngai gaw si mat sai wa re, ngu hpe shi yin na. Rai timung, ngai ya naw asak hkrung nga ai. Ndai asak gaw da ngai hkrung ai n re ai. Hkristu gaw ngai hta e ahkrung nga ai. Yesu Hkristu she ngai kaw hkrung ai re. Teng dai ni anhte langai hpra na asak ram hpa majaw, dai ni anhte hta shada da nang shoi ngai sha ga li ga law, n ju n dawng ai lam ni, hpa majaw byin taw nga ai, hpa majaw law taw nga ai. Dai ni anhte nawku hpung ni hta hpa majaw shada da ngai hte ngai n hkrum n ra byin ai, hpa majaw manghkang ni law taw ai. Dai ni magam gun ni mung shada da hpa majaw anhte n hkrum ai, hpa majaw magam hta rau takyin dun nna galaw na matu hpa majaw yak ai. Madung gaw ngai n si ai majaw re. Dai majaw dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, na a dinghku hta nang n mai hkrung ai. Na a dinghku hta Madu Yesu Hkristu asak hkrung ra ai. Na a dinghku hta ngai ngu ai wa asak hkrung jang, manghkang law law byin ai. Rai timung, Yesu asak hkrung ai shaloi gaw, Yesu nga ai shaloi gaw, manghkang n byin ai. Dai ni nawku hpung hta hpa majaw manghkang ni law wa ai, ngai ngu ai wa asak hkrung taw majaw re. Dai majaw, ngai ngu ai myit hpe anhte sat kau ga, ngai gaw si sai re ngu hpe galoi mung dum ga. Ngai ngu ai wa si mat sai nga jang, dai chyasi gaw hpa n lu galaw ai re majaw, na a tinggyeng myit, na a myit ra ai, na a hkum shan marin marit ai myit hte seng nna nang kaw hpa n mai ga, hpa majaw nang gaw si sai re. N si shi jang gaw, ndai ni rau sha nang asak hkrung taw yang, ndai myit rau sha, ngai ngu ai hte sha nang asak hkrung taw rai yang, dai ni anhte a dinghku ni, anhte a nawku hpung ni, anhte a uhpung uhpawng ni, ndai hta grau na manghkang kaba na, hpang jahtum tsang ayai hte du mat na ra ai. Dai majaw, ngai asak n hkrung ga, ngai gaw si sai, Yesu hkrung ai she rai u ga. Dai ni na a dinghku hta, nang woi awn nga ai uhpung uhpawng kata hta, ngai ngu ai wa asak shum hkrung, Madu Yesu Hkristu she asak hkrung u ga, Madu Yesu Hkristu she woi awn u ga. Ngai ngu ai wa woi awn taw jang gaw, a laga sha re. Dai majaw Yesu she woi awn u ga, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, kasa Pawlu mung shi grai chyoi la wa re, grai nyam ai wa re. Rai timung, shi kaning ngu yin la a ta ngu shaloi, ngai gaw hpa n chyoi ai wa re, ngai gaw hpa n pawk ai wa re, ngai gaw kaman re ngu ga rai nga. Ngai gaw Yesu hte rau, Hkristu hte rau wudang hta jen da ai wa rai nga ai, jen da ai hkrum ni ai. Dai gaw jen da ai, ngai si sai ngu hpe shi tsun ai. Dai majaw, ngai naw asak hkrung ai ahkying aten hta, dai Madu hkrung ai lam she rai u ga. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, nang hkrung ai gaw Madu Yesu Hkristu hkrung ai she rai u ga. Ngai ngu ai myit wa hkrung ai n rai u ga, n-gun jaw mayu ai, jahtum jahprang mayu ai. Mungga hta tsun ai, Hkristu gaw ngai hta e a hkrung nga ai. Ya dai hkum shan hta ngai hkrung nga nngai gaw, ngai hpe tsawra nna, nye a matu mara shi hkum shi tai ap kau ya ai Karai Kasang a Kasha a makam masham hta sha ngai hkrung nga nngai. Karai Kasang a Kasha a makam masham hta hkrung ai re. Dai majaw, anhte a dinghku hta anhte shada da, hpa majaw anhte n lu tsawra ai, hpa majaw anhte shada da, nang shaloi ngai sha ga ni ga law nga byin taw ai ta ngu gaw, nang hte ngai na myit kraw lawang kata hta Yesu n hkrung ai sha, ngai ngu ai wa hkrung taw majaw re. Dai majaw galoi mung myit dum ga, ngai grai pawt mayu wa sai nga jang, ngai si sai, ngai hkrung ai gaw Yesu hkrung ai she re, ngu hpe galoi mung dum ga. Tinang grai i, n kaja ai lam de du wa mayu yang, sa wa mayu, hkawm wa mayu ai myit ni law wa jang, Karai Kasang a man hta Karai Kasang hte nhtan shai ai lam ni hpe anhte myit du wa jang, myit dep wa jang, galoi mung myit dum ga, ngai si sai, ngai gaw ndai hte hpa n seng sai wa re. Ya ngai hkrung ai gaw, ngai na kata gaw Madu Yesu Hkristu hkrung ai she re, ngu hpe galoi mung myit dum ga, galoi mung myit dum ga. Manang ni hpe jeyang na matu, manang ni hpe mara shagun na matu, nang myit jang, dai hku galaw mayu wa jang, aw, ngai grau ai wa rai nga ai, ngai grau ai wa rai nga ai, ngai gaw si sai, ngai gaw hpa n pawk ai wa re, ngai hkrung ai gaw Yesu she re, ngu hpe galoi mung anhte myit dum ga. Dai majaw nang gaw kasa Pawlu tsun ai, Karai Kasang a Kasha a makam masham hta sha ngai hkrung nga nngai. Dai ni anhte hkrung ai gaw, dai makam masham hta, dai Yesu hta anhte hkrung ra ai. Na a myit masin kraw lawang kata hta, ngai ngu ai wa sha kaba taw jang, ngai ngu ai myit sha up hkang taw jang, ngai ngu ai myit ndai sha shara la taw dingsang, Karai Kasang nang ngai na asak hkrun lam hta, gara hku ma bungli n mai galaw ai. Dai majaw ngai hkrung ai n re ai, Yesu Hkristu hkrung ai she re. Nye a asak hkrun lam gaw Yesu Hkristu hkrung ai re. Ngai gaw hpa n pawk ai, ngai gaw kaman re. Dai majaw Yesu hpe sha anhte hkrung shangun ga, Yesu hpe sha anhte shara jaw ga, Madu hpe anhte shara jaw ga. Dai rai yang, nang na asak hkrun lam hta grau ai Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju anhte hkam la lu na re, ngu na i mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw galoi mung anhte myit dum ga, ngai gaw si sai wa re. Ngai hkrung ai gaw Yesu nhtang ngai kaw hkrung ai she re. Dai majaw, nye hkum ngai n madu sai. Ngai hpe madu ai gaw Karai Kasang re, Madu Yesu Hkristu re, ngu hpe myit dum ga. Dai ni kalang marang anhte gaw tinang hkum tinang madu ai shadu ai, tinang hkum tinang hpa mung dang di na zawn anhte shadu ai. Rai timung, dai hku n re ai. Nang ngai gaw hpa n pawk ai wa re. Nang ngai gaw hpa na nachyum n pru wa re. Dai majaw nang ngai gaw hpa baw ra a ta ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu hte rau wudang ntsa hta si sai ngu ai hpe nang yin la na ra ai. Dai hpe yin la nna, dai hpe galoi mung myit dum let, ngai na asak hkrun lam hta Yesu n hkrung jang n mai ai, ngu ai hpe mung anhte galoi mung myit kraw lawang hta myit dum nga ga, zing da ga, ndai hpe anhte galoi mung myit dum ga. Mi sha tsun sai, nang manang wa hpe pawt mayu wa rai yang, mara shagun mayu wa rai yang, n kaja ai lam de galaw mayu wa ai, hkawm mayu wa ai, sa mayu wa rai jang, hpa myit dum na ta, ngai si sai ngu hpe myit dum ga. Si mat ai wa gaw pawt mung n chye pawt ai, hpa mung n chye galaw ai, hkawm ma n chye hkawm ai. Dai zawn zawn, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, wenyi asak hkrun lam hta mung, ngai hkrung ai n re ai, ngai gaw Hkristu she hkrung nga ai, ngu hpe yin la let, ndai makam hta, dai Madu hte rau anhte asak hkrung nga ga. Dai majaw, galoi mung anhte ndai chyum daw hpe malap kau ga. Ngai gaw Hkristu hte rau wudang hta jen da ai wa hkrum ni ai, wudang hta jen da ai hkrum ni ai, i, galoi mung anhte yin la ga. Ngai hkum nan hkrung ai n re ai, ngai gaw Hkristu hkrung ai re, ngu hpe dai ni anhte yin la let, shakawn let, Karai Kasang a man de si shang nna, dai ni ngai ngu ai myit hpe tawn kau da nna, Hkristu hte rau anhte asak hkrung let, dai Madu a myit ra sharawng ai lam hta matut na anhte lahkam sa lu ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai, Karai Kasang a kashu kasha ni, Karai Kasang lata la ai ni she, anhte dai ga, ngu na, dai ni mungga hte n ram mi n-gun jaw ai, mungga hkam la na, la lu sai yawng hkra hte asak hkrun lam hta, dai Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na, tam kata ai hku na chye na shangun u ga, anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw hte chyeju akyu ara gaw, mungga hpe aten jaw na hkam la nga ni yawng a ntsa hta e, tutnawng e hpring tsup nga u ga.